Halleluiah. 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 Topa min ah tang ta hen. Tuni lai mun sanah, mun tuamtuam kipai thei, mun tuamtuam ah kiom thei, vai tuamtuam kisem thei kawmkal lakah Pasian biakbuk ah i om khak, Pasian i phat khak pen min pha hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih lai mun sanah na om, i om kana a manpha zaw khat zong om lo cih pen a thakin ah kong pulak nuam a. Tuni-in ah zong hiah nung nipi ni-in ah ei kiangah zong hun piang zang khin in ah, Sia Samuel Suan ci-in ah a tamzaw in ah i theihsa in ah ko bang bel hong om kha kei ung in ah, ahi zongin ah Siapa in ah tuni hun pha hih lai mun sanah eite tawh zang thei khawm kik ding ahih manin ah i lungdam mahmah in ah, amah zong mun dang khat ah zang ding ci-a a na gelsa hi in ah, ahi zongin ah bang le bang le ci-in ah khangnote deihsakna tawh ama i hun dang khat pen cancel kik in ah tuni hih lai mun sanah hun hong zang thei ahih manin ah Siapa mahmah zong Topa in ah than thupha hong piaksak ta hen. Kimeiset tuam kul nawn lo zahkhop in ah zong kithei khin ding ahih manin ah Siapa in ah hun nuam takin ah hong zang to hen la, i theihsa bel hi in ci-in ah Kawlpi pan hong pai maw, Siapa Kawlpi pan, Kawlgam pan hong pai in ah, Salem pawlpi i cih Kawlpi a om, ei pawl sung lakah pawlpi lian pawlkhat ci ni maw, tua tengah senior pastor a sem hi in ah, tua ciangin ah khangno sungah zong active mahmah in ah, amah zong a kum tam lo nai khol lo maw, in ah ko kum tom mahmahte a dingkhawm dan kai ve ua tu laitak maw, in ah, Siapa in ah university student ci-in ah Kawlpi sunga, Kawlpi huam sunga college sang naupangte kaikhawm in ah, tua tengah phatna le biakpiakna piakkhopih, gospel paipih cih khawng zong i zak ciangin ah Siapa, Sia Suan, Sia Samuel Suan i nasep hoihte zong ka galzakna kei bang tha ngah mahmah ing. Topa in a tapa a thakin hong zatsak semsem ngiat ta hen. Siapa na thangah dandanin Topa hong lamlah danin ah hong pulak ziahziah uh, Topa in hong zang ngiat ta hen aw le. Khutbetna tawh Topa min tawh muak ziahziah ni le. I khutbetna le hong kigen khempeuh i biak Jesu Pasian in tang ta hen. Ka lungdam in ah Siapa in thu teng hong gensak in ah, amah in hong dinpih kei le kei a lau peuhmah hing. En tu-in ah lau nawn loh dingin hih teng hong tun ziau in ah hong koih ahih manin ah ka lungdam in ah, tuni hih teng kong tun theih nadingin ah inn ka zin tunna a hong dawn Siapa, Sia Thang tungah zong nakpi takin ah ka lungdam hi cih tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah dena Sia Lampi hong gen mah bangin ah Kawlpi ah a dangdang teng nong theihsa uh hi in ah, Kawlpi ah Pentecostal University Students Fellowship ci-in ah 2016 December kha in ah Valpabung a kici Tamu le India i bangci dia a gamgi maw, tua teng khat ah a om khat hi in ah, tua tengah va pai in ah sangnaupang 24 khawng tawh hi in ah, tua mun panin ah tua kipawlna ci hong piangkhia hi in ah, in sawt nai het lo, kum khat zong a cing nai lo hi a, ahi zongin ah Topa min le Topa gam a dingin ah i Kalay District 2 sungah na tampi kisem khin in ah, in tua mah tawh kizui in ah zong haksatna le lungzuan khuangaihna tampi tak kituak in ah, tua sung pan in ah sangnaupang i theihsa ahi Sia Thang Pu i tanute Esther le Hau Ngaih. Esther hong nusia masa pen praise and worship makai in ka neih uh hi in ah, tua ciangin nungah a hong nusia Hau Ngaih, Zion Hau Ngaih pen ka secretary uh hi in ah, amau hong nusia in ah, tuni Kawlgam adingin ah nipi zingsang hi in ah, sun kikhop khit tak ciangin ah Hau Ngaih mun ah a pang dingin ah lawmte meeting nei dingin ah na kiseh thak ding uh hi in ah, in a lungzuan huai khat le a khuangaih huai tak khat hun lawmten a na nei ding hi, cih tua hong gen nuam ing. In thungetna ah hong panpih in ah, thungetna hong phawk in ah, i Topa Jesu Pasian gam adingin ah khangno tuailaiten a pil a siamna uh, a hatnate uh hong zat theih nadingin ah hih tengah a om ZPC khangnote in thungetna hong na panpih un cih zong Jesu min tawh hong cial nuam ing. Tua tak ciangin ko Kawlgam sungah a om minister-te adingin tuni Kawlgam adingin nipi Minister Sunday ci-in ah siate, sia kadawh puai cih maw, tua tuni ah a kinei ding hi in ah, kei zong den tak ciangin ah, ka pawlpite in ah kam khat kam nih hello ci leng deih in ah, tua pen ei lam nai sawm pawl hi dingin ah ka lam en ngel a, en hih tengah ka om hangin ah, en Pasian hehpihna tawh tuni pen ka local ah Minister Sunday nuamtakin ah a na kibawl ding ahih manin ah, Topan phualpi Salemte zong thupha hong piaksak hen ci-in ah, hih mun panin i vekpi in ah Jesu min tawh thupha paih hang ei. Khatvei khutbetna tawh thupha hong kipih dih vo. Tua tak ciangin ah ko tu laitakin ah kong gen beh pak nop in ah, phualpi Salem ah khangno khualzin lo in ah a om lian 27 kim ka om uh a, in Pasian hehpihna tawh ko zong ko tum tak khat in ah nuamsa in ah, ahi zongin tua nopsakna Topan hong ompih ciang bek hi in ah, Topan hong ompih in Topan hong makaih ciangin kikhopte biakpiakte nuam mahmah in ah, hih lai santakah no a dan mah, no nuam na sak dan mah un ah nuam a sa mahmah ka hi uh a, Topan hong ompih in ah, en ahi zong in ah tawmkhat i kilamdanna ah, no hih tengah mawtaw tawh pai zialzial in ah, ko hua tengah cycle tawh pai cihte pawl kilamdang leh, tua ciangin ah ko sangin ah na na tamzaw uh a, tua ciangin hih Sani ni khangno hun ah, ko sangin ah khangno kikhawm na tamzaw uh a, khat veivei ko bel khangno ni ciangin ah zong, uham zong ka tamzaw thei zel uh a, in ahi zongin tuni in ah khangno kikhop ni in ah khangno vive mah maw, hua tengah i nute, sianute, huate zong a khangno ngiat mah hi ei guai. In tua hi in ah hih zah i kimuh theih manin ka lungdam hi. Tua tak ciang kei bang ka gil tawh ong en le uh cin khangham pahpah in ah, in ahi zongin ah i kum taktak kidong lehang nong upmawhna zah sang un ah khangno zaw dep ding hi. In ah ahi hang USA pen a kuakua mel hoihna gam, ci le sa hoihna gam hi in ah, kei bang tun kong tun kha nih le lang pha in ah, in no a om pawlkhat sang bangin ong hoih zaw dek liangin ka ki-et ciangin ah, in tua pen Pasian thupha khat hi ci ing. In ahi zongin ah kei a sawt loin ciah kik ding ka hih manin poi kik pah dingin ah no pen a hoih suak ding hi uh teh. In khai leh ka lungdam mahmah in ah hih bang hun nong piak uh den a, siapa cih mah bangin tuni tak home cell ka zat nading pawl dangah a om hi in ah, ahi zongin ah, hih ah siapa in ah Sia Lampi in hong cih tak ciangin ah bangbang leh, hun dang ah ka zat sangin ah ka mipih ka sapihte ka pawlpite Thupha mah Sunday pen dongin ah a dim khin ahih manin ah, nong leh sap kik kei uh leh a na paipai ding hing cih zong, tua gen nuam ing. Thu tam ka gen nop om in ahi zongin ah Topa kammal lamah i pai nuam a, thangah mahmah in ah ka na kigin mahmah hi in ahi zongin ah ci le sa khat hong lut pakin in ah, en tua in tawmkhat ka ci ka sa hong thanemsak deuh ahih manin ah, bangci diam aw, tin ah, ahi zongin Topan tha hong guan ding cih ka lam-en hi. Biakpiakna sungah ka lut ciangin ah ka masot gige khat bang om hiam cih leh, ahi zongin ka neu a kipan hi loin a sawt nai het lo khat hi. Khat veivei hih praise and worship khawng hi neih ciangin ah pawlkhat khat khitui luang damdam hi in ah, kap damdam hi in ah, ahih kei leh Pawlkhat khat thu gen in ah, a khitui luang kawmin ah thu hong gen kei in ah, tuate ka muh ciangin ah, a beisa kum 4 kum 5 lai in ah haivaisak cih takin a sa hi. Hih thu khawng gen in ah khitui khawng luang kei pong in ah, tua praise and worship khawng hih in khitui khawng luang kei pong cih in ah, tua tawh kisaisak khol lo khat in ah simmawh kha ngei hi. Ahi zongin ah keimah i nuntakna ah khatvei Kawlpi ah 2015 bei kuan pawlkhat hi in ah, ka pa Sia Tual ni tua in ah nekkhawm hong pia in ah, tua nekkhawm a piakna ah hong sermon khat le tua nekkhawm i a pianzia thu teng ka ngaihsut tak ciang leh in ka mitkha ah biakinn ka lut simin ahih kei leh tua hong it Jesu cih ka phawk simin na leh keimah i mimal hihna ka kiphawk tak ciangin ah biakpiakna kici khat peuhpeuh ka lut ciangin ah kei zong la kisa ta kei le zong, thu kigen zuahzuah ta kei le zong, thu kingen ta kei le zong, lungdam lua in ah ka khitui luang thei hi. Tua ka khitui hong luangsak den thu khat bang hiam cih leh, khatna ah keimah mah mawhnei ka hih lam ka kitelna ahi hi. A nihna ah tua mawhnei kim lai a hong suaktasak a, a siangtho a a hong sang tua Jesu sisan ahih kei leh tua Jesu Khrist hang ahi hi. Hih thu nih ka phawk ciangin ah khat in la hong panin la hong sa peuh leh ka khitui luang in ah ka nehno den in ah tua Pasian hoihna le tua keimah migilo le mikhial ka hih leh micingtak lo ka hihna in biakpiakna sungah kei hong nehno sak den in ah kei Pasian kiang, Pasian tawh ka kinaina hong nuamsak den ahih manin ah tuni in ah biakpiakna i neihna sungah ei zong a masa i phawk ding ka deih bang hiam cih leh mimawh i hih lam kiphawk den in ah a mawh kim lai a kisiangthosak le a siangtho ah a kisang i hih lam i kiphawk den ding, tua lungsim tawh biakpiakna i piak ding cih tua ka deih hi. Tuni takin ah kong teel bang hiam cih leh Pasian laptoh theih mite zuih lampi thum cih tua tawh tha la nuam hi hang. Pasian laptoh theih mite zuih lampi tampi tak om ding a, ahi zongin tuni takin ah nam thum gen ding hi hang. Mihing in i nuntakna ah khangno, i khangno hun i cih pen kum 18 panin ah kum 35 kikal sung ci ni, khangno hun dingin ah koih ni. Ahi zongin mihing in a sang deuh khat a om leh, mi sanga pil zawk leh, mi sanga hauh zawk leh, mi sanga cih theih zawk leh, mi sanga siam zawk cih pen kum 18 i cina kipan a kilunggulh hi loin, i neu tunga kipanin a kilunggulh le i neu tunga kipanin a kitum ahi hi. Hih naupang lam pilna a kante in ah, naungek khat in kha 3 hong piankhiat zawh, kha 3 a phak a kipanin ah a nu le a pa a thu zawh theih nading sin hi ci mawk ahi ve. Tua ahih ciangin ah a bangmah thei nai lo i cih naupangte nangawn mi sangin a sang zaw nuam ah a om, mi sangin a lian zaw nuam ah a om. Siapa mah telsiam nehte. Siapa danin i pumpi taksa khawng a neu khikkik hangin ah, Sia Suan Khup sang bangah a lian zaw nuam. Mihing a kitua ci hi. Ka cihnopna ama i hong telsiam henla, mihing i kiletsak nop dan, a sang i ut dan, a lian i ut dan cih ka gen nopna ahi hi. Ahi zongin ah, tua banga sanna le letna le siamna le pilna a ut khempeuh a siam pah, a sang pah, a lian pah hi loin, Lai Siangtho sunga mite a kipanin Tuni a na laizanga om mi kitawisang na cihnu na cihpa nangawn in hih ciang a tun theih nadingin ah a zuih lampi tampi tak na om a, tuate sungah a khatna in bang hiam cih leh thumaanna le cihtakna lampi ahi hi. Thumaanna le cihtakna lampi na kici dih vo guai. Thumaanna le cihtakna lampi hi. Paunak a lian 3 a neu 3 ah, thumaanna le cihtakna khahsuah ngei kei inla, na ngawng ah tuate ok in, na lungtang tungah gelh in, ci-in ah leitung a mipil ei pianma kum 2000 kum 3000 lai a kipan leh tu dong le a hong pai lai ding leitung kum bangzah hiam khat ciang nangawn in mipil pen ah a kigen ding ahi Kumpi Solomon in bang na ci hiam cih leh, thumaanna le cihtakna khahsuah ngei kei in, na ngawng ah tuate ok in, na lungtang tungah gelh in, ci-in ah hong thuhilhna tuni in ah hih laisan taka a om khangnote hong vaikhakna lian penpen ahi hi. Tua thumaanna le cihtakna a ngawng ah ok in a lungtang tungah a gelh a, tua tawh a nungta mite i ngah thaman a nuai-ah na gelhsuk pah in ah bang hiam cih leh a neu 4-na ah, tua hi leh Pasian le mite mai-ah maipha ngah in na mavang ding hi. Maipha ngah dingin mavang ding. Tua pen mi khempeuh i ut penpen ahi hi. Malaysia pana a pai khempeuh khut lam dih ni guai. Hehpihna tawh. Malaysia pana hiah gam thumna tungteng he. Malaysia na om laitak uh a na thunget uh pen mavanna ding. Ahi a guai. Mavan nadingin thu ngen ngei vet keng a ci teng khut lam sin vua le. Tu-in ah zong Malaysia va pai lehang a lunggulh penpen uh bang hiam cih leh, ka ma uh kihong thei kei, ka ma uh a kivan nadingin thu hong ngetsak in, ci-in ah thupha dawh in ah mi hi mahmah lo ahi ve. I lunggulh pen le i deih pen bang hiam cih leh mavanna, Pasian le mite maipha ngahna, maipha khawng a kingah nop dan. I siate i pahtak pian khat om leh pai in ah a thung va kitawisak pah, hong maitai deuhna khat a om leh cih khawng. In ahih kei leh siate tektek ta kei leh mate, in tun Sia Khualpu bang tangval hi in ah la khawng sa vanglak leh hong lok zo kei ahih cianga nungakte bang a bansah dih kituh kei dih se. In ah amah zongin a no sangah hong bansah nuam masa zaw ding hi ei maw guai, nungakte bang. Bang hang hiam cih leh mihing in maipha kideih citciat hi. Tua maipha i deih nading le i mavan theih nadingin ah Kumpi Solomon in bang ci hiam cih leh, hih pen a tawpna Pasian thu lua ta kei leh zong, hih thu um lo mi khat i phial leh zong i nuntakna a kisam ngiat bang hiam cih leh citak ding, thuman ding. A diakdiakin no America omte, na cihtak kei uh a na thuman kei uh leh a tawpna homeless khawng a suak thei mawk na hi ve vaw. Ahi a guai. USA kong tun cil in ah ken a no khawng a na vam kei ding sa. A hiang vam lo cihna hi kei maw. In a na tang kei ding sa e. Na innte khawng ken ahi ci kheukhau ding sa lo in ah that sawmsawm ding khawng sa kai ve. Sia Suante inn khawng bang ka upmawh in ah, kong tun ma a ka gelna a pen a tawm pen that li that nga bang pha ding in ah, mi khawng amau na hau pawlpi buppi bang a inn hong koih kei ding ci a gel kai ve. A no hi nai lo. A Mangkangte cih limlim Kawlpi khawng a hong pai leh a sul ah a va kizui kei. Kam khat i hopih nadingah a kimaiet kei. A tua a Mangkangte i hopih theih nadingin ah a thungkuah tawisiate nangawn en a thungkuah a va dawn sawn hi zen hi ve. A hiang USA hong tun leh a lamdang dan pen North Carolina ah Mangkang nupi khat in thungen dingin hong sam in ah, a innkuan vai a gen nak le a khitui luang. Ka ta a cih nak le a khitui luang, ko gen thei lo kap hi lian. Ka mo a cih nak le a khitui luang kap hi lian. Tua zah peuhmah a lungkham nading le lunggim nading ken a om thei ngiat lo ding a sa kai ve. mo nei, tapa khat nei, tua tapa in ah zi nei, ta nih nei. Tua a mo in ta nih a nei nupi khat in a dang nupi khat ngai in, a pasal nusia in a tate gel tawh pai kiteng. Tua a teek nuangsam nu pen amau Tuiphumte hi in ah, a tawntung in ah sun le zan in khitui naptui tawh om. A inn hoih lua, mawtawte kicing lua, ahi hang mite lakah maipha om lo. Mite maipha zong mu lo. A veng a paamte in bang ci, nang na tanu a tua, na mo a tua ci nu hi lo. Tua tawh simmawh zahpih. Tua manin ah mite maipha i ngah theih nading le Pasian maipha i ngah theih nadingin ah tua nu bang mawhna nei hiam cih a mawhna a zong le ama i mawhna a kan ka hi kei a, ahi zong ka gen nop in bang hiam cih leh USA khawngah ken lungkham lunggim khawng a om lo ding sa. Mi khempeuh a lungnuam lo ding, nomau dan, tuni taka ei dan mah a Pasian a phatphat a lamlam ding sa. Ahi hang hi lo. Mi khempeuh in Pasian maipha na ngah kim lo. Mi khempeuh in lungnopna na nei kim lo. Mi khempeuh ama na vang kim lo. A hang bang hiam cih leh a nuntakna tuate kal lehang thumaanna le cihtakna tampi khahsuah hi kha dingin ah ka um hi. Tua ahih manin ah a kilamto Pasian laptoh theih mi pawlkhatte in a na zui uh lampi khatna ah thumaanna le cihtakna hi ci-in ah i tel ding ka deih hi. A nihna ah Pasian laptoh theih mite zuih lampi nihna in ah kingiamkhiatna lampi hi. Kingiamkhiatna lampi ci dih ni guai. Na kiang ngate kiangah a maitang a mit lian na en gige la kingiamkhiatna lampi na kici dih vo. Kingiamkhiatna i cih pen hih laibu, hih Lai Siangtho bu bangin ah khuta va lawn theih le mita va et theih hi lo in ah, kingiamkhiatna i cih pen thumanna zong pah lel hi. In tu-in ah ken kingiamkhiatna lampi ci vo ci-in ah pawlkhatte in ci se lo in pawlkhatte in ci nei ve maw? A ci lo teng kingiamkhiatna i cih pen bang hiam cih leh a ci lo teng pen a kingiamkhiat lo hi pah ziau. Hamsa het lo. Laibu dan khat ta, ahih kei leh na dan khat ta, hua kingiamkhiatna va delh ni ngei ci-a, pai-a delhdelh a, bawh sawm kei hi tuan lo. I siate khat in thu khat hong cisak dingin i cih kei leh ei a kingiamkhiat lo hi pah ziau. I cih leh a kingiamkhiat hi pah ziau. Sia Thawng No in ah a cih hi, ka sak mahmah, ka gen mun mahmah bang hiam cih leh, kingiamkhiatna i cih pen a hamsa lo mahmah khat hi ci ahi ve. Bang hang hiam cih leh, kingiamkhiat ing cih i ngaihsut a kiphasak khin hi hang ci ahi ve. Hi na sa uh hia guai? Kingiamkhiatna i cih pen a hamsa lo mahmah khat hi ci. Bang hang hiam cih leh, kei kingiamkhiat ing cih na ngaihsut lian leh a kiphasak khin hi teh ci ahi ve. Ahi taktak hi. Kingiamkhiatna i cih pen a nak haksat lo mahmah khat hi a, ahi zongin a kilamto mite pen a kingiamkhiat mite na hi hamtang hi. Topa kammal i sim tak ciangin ah, kingiamkhiatna i cih pen Pasian lungtang khoihkhakna khat na hi hi. A telsiam ni, Topa'n thupha pia ta hen. Pasian lungtang khoihkhakna ci dih ne guai. Daniel a lian 10 a neu 12, Daniel a lian 10 a neu 12 sim lehang. Tua ciangin amah in, Daniel aw, lau kei in, kiniamkhiat dingin na lungsim na khentat masak pen ni a kipan tua thu na theih theih nadingin Pasian in na thungetna a hong za zo hi. Hih ah Daniel le hih vantungmi Gabriel thu i et tak ciangin ah, Daniel pen Tigris gun gei-ah kal thum sung thu ka ngen hi ci ahi ve. En, ei ni khat thu i, antang a thu i ngette koi ci ahi guai? No antangin thu ngen uh te mate, antang thunget nei mate no zong. He, tuni zong hi lai lo hia? He, antang thungen tengin zingsang na pai ma un bang teng ne? He, biakinn ah bang hong kipia? Inn na tun uh teh bang ne? In antang thungen cin ko Kawlpi bangah a pai loten zong hong kona hi in, bang hiam cih leh, antang thungen teng an kitaih ni ci ahi ve. In ko Kawl ah antan thu ka nget uh cianga, thunget zawh cianga nek ding ci-in ah, sanpiuh khawng kihuan thei ahi ve. Moh khawng 100 plus khawng kitawi thei in tua teng kih thei in, tua pen a pai lo tengin hong en man hiam ah, in inn ah zong kipia khol lo, hih teng bang lo in ah, no hih tengah tui zata na zat uh hanga hua teng khawngah a sia, i sia mahmah, i zahtak mahmahte khawng bek hong pai cianga 100 plus bung khat va lei vo a kici hi pan mawk ahih cianga, in biakinn khawngah tua dan i tawi cianga, a kinek cianga a pai lo tengin hong haza in, no antan thunget tua maw ci-in ah phinna khawng hong nei thei ahi ve. In, en antan i cih pen i tan phial le zong, zingsang nai 9 lapa pai in, ko Kawlgam hun dan, zingsang nai 9 lapa pai in 12 ciang, 12 i man lian le i kiangah i nek ding i dawn ding na om pah zihziah. Tua a om kei zenzen lo inn kiciah in ah an kiluh, a om kei le kihang hi lai. Ahi hang Daniel in antan thunget a cih pen kal thum sung tui sik zong dawn loin, an tangin, ka puan zong khek loin, ka sam zong hiat loin, ka mai zong phiat loin thu ka ngen hi ci ahi ve. Ahi hang a deihna ngah lo. Kal thum sung thu tua dan a nget hang a deihna ngah lo. Ahi zongin ah thakhat thu in ah vantungmi Gabriel hong paisukin Daniel kiangah, dena i simna, Daniel aw, lau kei in. Na lungsim kingiamkhiat dinga na khentat masak pen ni, kingiamkhiat dinga na khentat masak pen ni, tua a kipanin Pasian in na thungetna hong za hi ci. Halleluiah. Tua manin kingiamkhiatna i cih pen Pasian lungtang hoihna hi. Pasian lungtang heisakna ahi hi. Tua bek hi loin ah, Mate a lian 5 a neu 5na ah Topa Jesu in mualtung thuhilhna bang ci hiam cih leh, a lungnem mite in Pasian ciamsa leitang luah ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi hi. Hih leitang mahmah na luah nop leh na lungnem mahmah, na lungduai mahmah, na kingiamkhiat mahmah kul hi. Mate lian 23 a neu 12 ah, a kiliansakte khempeuh in kiniamkhiatna thuak ding uh a, a kiniamkhiatte khempeuh a lian in kibawl ding hi. Peter masa lian 5 a neu 6na, Pasian in ama hoihsak hun ciangin note hong laptoh theih nadingin a thahat Pasian khut nuai-ah kingiamkhiat in na om un. James a lian 4 a neu 10na, Topa mai-ah kingiamkhiat in om un. Tua hileh amah in hong lian bawl ding hi. Topa kammal i simna mah bangin mi khat i sanna le mi khat i ngiamna pen Pasian khut sungah a om hi a, tua Pasian khut in a hong domtoh theih nadingin kingiamkhiatna kisam hi. Tua i Pasian pen tuucing kim lai nangawn kumpi dingin a lamto thei Pasian hi a, kumpi kim lai nangawn ganhingte tawh kikhawlsakin gampa ne-in a koih thei Pasian ahi hi. Tua ahih manin ah hih gam thupi pen le gam lian pen ah na om uh hang un ah a kilamto ding cih bang hi tuan lo hi. Pasian lungsim tuakin Pasian deihna bangin gamta in na kingiamkhiat kei uh leh USA tung khempeuh a kilamto le thupha ngah hi pah lo hi. Ei Zomi sung mahmah tampi tak tu-in ah homeless lam a manawh tampi tak kiom khin ta hi. Tua ahih manin ah ka lai nidangin ah hong gen ning ei, tangval pawl. USA a kitun cil lai pawl in ah USA panin ah hong ciah leh, ahih kei leh tua pan pan kei ni, Kawlgam pan pan ni. Kawlgam panin ah Mali pai, Mali panin ah USA tung, zi deih. Kawlgam ah zi ngah zo lo, Mali tung, tua zong leng ngah lel ding ei, a zon le ngah lo, Mali ciang pan ngah nai lo. Bang pau lai ciang, USA tung in ah huihut leng hong pai ziau ding hi. Hi ta hi ve. In, a tua cih khul lai tangvalte a dingin ah kum khat kum nih om kha mah ding. Tu-in ah USA panin ah a hih teng a nungak om lo la hi lo. Hih teng a la zi mu zo lo. Kawlgam hong ciah mu zo lo lai. A cimawh a hong kileh tampi om ta hi. USA om hi hang kiphatsak ding zong hi tuan lo. Kileh Kiletsak ding zong hi tuan lo. Kingiamkhiat in a thahat le a vanglian Pasian khut sungah om khinkhiana ama laptoh ding hun ngak ding ahi hi. Halleluiah. Sia lampi pen a nasia mahmah hi ei. Muamuang koi om hiam uh? Ei. Kingiamkhiat in om peuh leng Pasian in ah sia lampi bang a khut sausak mahmah hi Pasian in maw. A hunte pia lel. Tuna amah bangbang hi zen hiam cia lungzon na gen kha hong koi teng hiam thei khang in ah. In hong ciah zi hong nei. Pheksa zan khat zong lungleng man lo a hong tonpih hi zen ahi ve. Tua zah ciangin ah Pasian in i lampi hong honsak nadingin ah, i mazan theih nadingin ah, Pasian tungah bangzah in i kingiamkhiat kul. Pasian tungah a kingiamkhiat mi khat pen a nu a pa tungah kingiamkhiat. Pasian tungah a kingiamkhiat mi khat pen a siate tungah kingiamkhiat. Pasian tungah a kingiamkhiat khat pen a lawm a gual tungah kingiamkhiat. Tua bang mi ahi dingin ah tuni-in Topa'n eite hong deih hi. Tua ahih manin laptohna i ut a, lapsangna i ut leh a thahat mahmah Pasian khutnuai ah kingiamkhiat in ah i om ding. Tua nakpi takin ah ka hong hanthawn nuam hi. Tua ahih manin ah USA ah na omna uh kihihsak theihpih kei un. Nungakte na hi zong un ah maw, in khualam khawng panin pasal hong lunggulh se dah vo. Hih a omte mah na man lel le uh cin Topa'n a kituak ding teng hong kaihkhop hi ziau lel ei. En pawlkhat ten, ken pawlkhat khualam a hong ciahte na ciamnuih thei zel a. Tua USA zong nungak tampi om ta hi lo maw ci. USA tung nungakte kihisak vial ve uh, ei khawng thudon nawn kei ve ci vial ahi ve. In na tua cih vial uh leh amau zong hong thudon nawn loh hun khat hong om lel ding e. Lawmten bang ci hiam cih, khangno na hih manin a i teng gen to ni in ah. Pasalte zizon hun cih khawng pen kum 90 zong a zizon hun om ahi ve. A nungakte pasal zon hun cih pen 25 khawng na khen pian nak uh leh a beibei hi ta. No na zonzon uh hang hong kidawm nawn lo hi ta. Pawlpi a pawlkhat tena i khawng nuam zongin hong kidawp thei mahmah kei vaw, phauhte piak theih lai kei ven ci. I a om hi kei hangin a kiphatsak ding zong hi tuan lo. Topa nang a dingah a hoih khat hong piak hunin ah kingiamkhiat a san theih tua pen i nuntakna i bukim theihna khat hi dingin ah ka lamen hi. Ahi zongin tuni takin i gennop tua hi lo zaw in ah, na khat peuhpeuh ah na nasepna ah tua na dinmun sangin na sanzawk theih nadingin ah, na sumzonna ah tua sangin na lawhcin theih zawk nadingin ah, Pasian tua khempeuh a hong sepsak thei Pasian khutnuai ah kingiamkhiat in om ni. Tua pen a khangto le Pasian laptoh theih mite i zuih lampi khat hi ci-in ah a kihanthawn nuam hi hang. A thumna le a tawpna ah Pasian in a laptoh theih mite zuih lampi in bang hiam cih leh siangthona, nuntak sianthona. Sianthona lampi, koi, tun na kibansah ngiat uh la sianthona lampi na kici dih vo. Pasian in eite a siangtho dingin koi zahtakin ah hong deih hiam cih leh, Efesa a lian 1 a neu 4na ah, ama mai-ah eite pen paubanna a nei lo mi, paubanna a nei lo mi siangthote ahi ding le Khrist hangin ama mite ahi dingin leitung a pian ma pek, lei pian ma pek na kici dih vo guai. Lei pian ma pek nangawnin Pasian in a hong teelsa i hi hi. Pasian in eite i pian ma pek nangawn in ah ama mi ahi ding le a siangtho mi ahi dingin ah a hong teelsa hi na ci hi. Tua manin ah hih a homecoming te la khat sungah bang ci hiam cih leh, amah singlamteh tungah a om laitakin a ngaihsutna ah kei hong koih khin hi ci. Halleluiah. Jesu singlamteh tungah a kikhailup laitakin, tua laitakin na nu na pate nangawn a piang nai lo, Nang koi tengah om ding cih a kithei nai lo ahi hang, Jesu in a siangtho dingin nang a lungtang sungah a ngaihsutna ah hong koih khinin nang a dingin a nuntakna hong pia ahi hi. Tua zahtakin a siangtho nuntakna a nei dingin ah a hong deih Pasian ahi hi. Mate lian 5 a neu 8na sungah lungsim siangtho mi in thupha ngah ahi hi. Bang hang hiam cih leh Pasian a mu ding hi. Lungsim siangtho mi in Pasian a thupha ngah ahi hi. Bang hang hiam cih leh Pasian a mu ding hi ci. Ei Lai Siangtho sungah lungsim takpi tawh Pasian a zongten ci-in, Mang Lai Siangtho sungah lungsim siangtho mi na ci hi. Tua ahih manin lungsim siangtho tawh Pasian i biak ciangin, Pasian i zot ciangin ah Pasian a mu thei pan ding i hi hi. Hebrew a lian 12 a neu 14bna ah, nuntak siangtho lo tawh kuamah in Topa mu zo lo ding ahih manin nuntak siangtho na nungta un. A siangtho nuntakna tawh na nungta un, ci hi. Ahi zongin i theih dingin ah bang hiam cih leh, dena thu masa in ah kong gente sungah Pasian phatna biakinn sung ka lut ciangin a khatna keimah mimawh ka hih lam ka kiphawk hi. A nihna tua ka mawhna panin a hong kisiangsak ahihna ka phawk hi. Tua ka phawk ciangin khitui luang loin ka om thei kei. Tua ka phawk ciangin nehno loin ka om thei kei ka cih mah bangin mihing i hih leh Late nambat 51 tang 5na Kumpi David in bang ci hiam cih leh, a khialsa mahin kei ka suak a, ka nu sungah ka nu in a hong pai cih la kipan a mawhsa ka hi hi. Hih sianthona i cih pen Jesu Khrist tawh pumkhat i suah khit ciangin sianthona a kitang ahi a, i pian limlim in ah bel mawh neisa in ah a kipiang ahi hi. Tua manin Efesa a lian 4 a neu 22na, Efesa a lian 4 a neu 22na ah, zuauna lungsim in a suksiat khitsa, nidangin na nuntakna ngeina uh, na nuntakna ngei uh ahi na pianlui uh paikhia unla, 23na ah, na lungsim uh le na ngaihsutna uh thaksuaksak un. 24na ah, a thutang, tena pen 23, 24 tuna, a thutang a siangtho ahihna thu nuntakna mahmah panin a kilangsak Pasian pianzia tawh a kibawl na ngeina thak uh bangin na nungta un. I simkhiat Topa kammal Topa in thupha hong piaksak ta hen. Mihing i nuntakna ah mawh neisa in a kipiang a kisuak hi a, a kimawh toto lai zong ahi hi. Ka nuntakna ah kum 35 ka pha a, tua sungah haksatna tampi ka tuahnate sungah ze-etna tampi tak zong tuak hi. Tua ze-etna hangin ah maizumna le zahtakna tampi tak zong ka tuak hi. I Tedim labu sungah bang ci hiam cih leh, lungsim kisuanna a om kei leh nopna pha i ngah ding hi, cih la khat om mate. Lungsim kisuanna a om kei leh nopna pha i ngah ding hi, cih ka sakhial hi a guai. Nidangin ah la siam peuhmah ing. En a hiang tun no ong nusia ding ei. En a, ka cih nop bang hiam cih leh, i la sungah lungsim kisuanna a om kei leh nopna pha i ngah ding hi ci. Lungsim kisuanna i cih pen nitna ahi hi. Cinin cih ciangin ah, sianthona cih ciangin ah, i silh i ten siangtho setsat ding tua zong a thupi hi a, ahi zongin ah i lungsim i ngaihsutna khat in ah a siangtho ngiat ding thupi hi. Tua lungsim sianthona cih pen zi nei pasal neite adingin i nupa kikal panin ah a kipat kul hi. Tu zi nei nai lo, pasal nei nai lote adingin ah na nu le na pa kikal ah na lungsim uh a siangtho kul hi. U le nau a neite in na nau tawh ahi zongin, na u tawh ahi zongin ah na lungsim uh a siangtho kul hi. Biakinn sungah i siate tawh i kikalah i lungsim a siantho kul hi. Tua sianthona a om kei leh bangzah takin ah biakpiakna i pia zongin ah suahtakna om lo. Lungsim kisuanna nei-in biakinn i pai nak leh bangzah takin ah i lam zongin ah nopna om lo. Ahi zongin ah i nikte in i puansilh bangbang ahi phial zongin i lungsim sungah kisuanna a om kei a, lungsim siangtho in Pasian kiang i pai leh mi in tua nu lamdan, tua pa lamdan, tua ci ei, tua a kengvik dan, tua ci ei ci. No zong tua dan khong mah na nei hi veu cin maw? Tua pa lam ciangin khuang tawh tua ci cih khawng mate. Tua dan kiukiu om thei ve maw? Lungsim kisuanna a om kei nak leh mi in ua pa a lupsa in lam ei hong ci-in, i lupsa in i lam zongin ei a in bangmah peuhmah siatna om lo hi lo. Ahi zongin a poi penpen ah lam siam cih takin siam in ah na etlawm mahmah zongin na lungsim sungah kisuanna a om leh nang a dingin a phattuamna om lo hi. Zetna ka tuah sungin ah tamveipi tak Pasian thu mah gen hi. Mi tampi tungah na hoih tampi tak mah sem hi. Ahi hangin tua ka sepna khempeuh kei a dingin nopna in piang thei lo hi. Ka gen thu khempeuh kei a dingin a nungta khat zong om tuan lo hi. Ka sep thu khempeuh kei a ding, ka sepna khempeuh kei a dingin a kimanna khat zong om tuan lo hi. Ahi zongin tua lungsim kisuanna teng hong bei in ah Pasian mai-ah i hihna khempeuh pulakin i kisurrender ciangin ah mi in bangbang hong ci zongin ah ei lungsim siangtho in i nuntakna kikhelin a siangtho in omin, dena Topa kammal i simna Efesa lian 4 a neu 22 panin 24na sungah a om mah bangin i nuntakna lui teng nusia in a thak nuntakna tawh i nuntak tak ciangin ah kuakua tawh kimu leng zong, Satan tawh i kimu zongin maitai-a a kinohset ngam ding. Ci le sa in bual lakah om phingpheng mi khat mu leng zong maitai in a kinohset thei ding. Miphak khat va mu leng zong maitai in a kinohset thei ding. Tua pen bang hiam cih leh i lungsimah kisuanna om nawn lo hi. A telsiam dingin Topa'n thupha pia ta hen. Tua ahih manin tuni in ah Pasian in eite a hong laptoh theih nadingin ah i lungsim sungah kisuanna bang om hiam? I zi tungah i kisuanna a om hiam? I pasal tungah i kisuanna a om hiam? No USA bel zum lo takin kigen ngam in ah, na lawmngaihnu tungah na kisuanna bang om? Na lawmngaihpa tungah na kisuanna bang om? Lawmngaih bangzah vei khel khin? Ko ka nautum pen uh ciamnuih a han ngiat ahi ve. Ena khatvei a koici hiam ciangah kingai bel thei lo. Ei nautum, na zawl lui nun pasal nei ve, na lung a zuang hia ci le. Ei na patau kei vo, ei zong ama khit tampi khel khin a ngei ci ve. Tua dana kammal lang le a gual nuam thei zong kiom veve hi ei maw guai. Ai ci nop tua thu hi lo in ah i lungsim sungah kisuanna om hiam? Na lawmngaihnu, na lawmngaihpa tungah bang ciang kisuanna om? Na nu na pa tungah bang ciang kisuanna om? Na zi tungah bang ciang kisuanna om? Na ta tungah bang ciang kisuanna om? Na pasal tungah bang ciang kisuanna om? Tuate om nawn loin lungsim siangtho in Pasian na biak theih nadingin na zi tungah na mawh le na zi tungah mawh na sut kul hi. Na pasal tungah na mawh le na pasal tungah mawh na sut kul hi. Na lawmngaihnu, na lawmngaihpa tungah na mawh le na lawmngaihnu, na lawmngaihpa tungah na mawh na sut kul a, tua na lungsim sungah a om kisuanna khempeuh na paihkhiat phot a kul ahi hi. Tua kisuannapi tawh cikmah hunin Pasian biakpiakna ah ei a dingin a phattuamna le a nopna om thei tuan lo hi. Tuni in ah hih bangin ah Pasian nasem mi khat ci in ah hih taitul kua bang a kigamla dongah kong tun theih nadingin ah ka nu le ka pa tungah ka mawhna sut hing. Ka zi tungah ka mawhna sut hing. Ka tate tungah ka mawhna pulak hing. Ka naute tungah ka mawhna pulak hing. Ka pawlpi tungah ka mawhna, ka khelhna, ka kisuanna khempeuh pulak hing. Ka khuapih, ka tuipihte tung nangawnah pulak hing. Tua bangin ah ka om tak ciang kei tung panin ah lungsim kisuanna khempeuh bei-in Topan a lamdangin ah a kum hi lo, a kha in a kal in ah Topan hong lamto hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in ah kilaptoh a utte, mun sang a utte, tuni a na omna sangin ah, tuni a na tutna sangin a sang zaw a tu nuamte, tuni a na tutna sangin a mai zaw a tu nuamte, tuni a i dinna sangin a sang zaw a ding nuamte, tuni a na silh sangin a hoih zaw a silh nuam, tuni a na laitan sangin a sang zaw laitan a hi nuam, tuni a na ngah sum sangin a tam zaw a ngah nuam mihing kihi a, tua bang thupha i ngah theih nadingin ah khatna thumanna le cihtakna hi. Nihna kingiamkhiatna hi. Thumna ah lungsim sianthona, nuntak siangtho tawh nuntakna ahi hi. A telsiam ni, Topan thupha pia ta hen. Chairman te khut sungah ap kik ni.